2018 ҫулхи пуш уйӑхӗнче ҫӗршыв президенчӗн суйлавӗ иртет. Ӑна йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем чылай. Суйлава хутшӑнма пултаракан халӑх йышне тӗрӗслесе ҫӗнетмелле, сасӑлав вырӑнӗсем йӗркелемелле. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков паян правительство ларӑвӗнче ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫ-пуҫпа паллаштарчӗ. Суйлав кампанине тӗрӗс-тӗкел йӗркелесе ирттерме тата яваплӑ ҫынсен тивӗҫӗсене палӑртма республика Пуҫлӑхӗ хушу кӑларнӑ. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен пуҫласа нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче суйлавҫӑсенчен заявлени йышӑнма пуҫлӗҫ. Ҫапла майпа суйлава хутшӑнакансен списокне хатӗрлӗҫ. Калӑпӑр, эсир пӗр хуларан тепӗр хулана килмесӗрех сасӑлава хутшӑнма пултаратӑр. Ларура Чӑваш Енре патшалӑх тата муниципалитет контракчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине те тишкерчӗҫ. Саккассен шучӗ ҫулсерен ӳсни савӑнтарать. Пахалӑх енчен пысӑк ҫитменлӗхсем ҫук. Анчах та хӑш чухне чӑрмавсӑр пулмасть. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлемен подрядчиксене тупса палӑртса явап тыттараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлеменнисен реестрне 40-е яхӑн организаци тата 20 усламҫӑ кӗнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх контракчӗсене хатӗрленӗ чухне документсене ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмаллине каларӗ. Ҫакӑ коррупцилле ӗҫсем пуласран сыхланма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.